Cong-Mengh Waac 15 zaang. Longc suonc nyei waac dau, bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac. Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, zuov mangc jienv orqv mienh caux kuv mienh. Nzuih gorngv suonc nyei waac bun mienh maaih maengc ziangh, mv baac gorngv butv longh butv dangv nyei waac bun mienh nyei mba'nziu mbaaix. Aamen.